نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس hadirin jamaah salat Jumat rahiman rahimakumullah. Yang pertama tentunya wasiat para khatib senantiasa kita terus meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala bi fi'li awamirihi wa tarki nawahi. Wa thaniyan ayuhan nas rahiman rahimakumullah, udzakiru nafsi wa iyyakum. Kita senantiasa mengingat-ingat untuk banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah baiknya nikmat yang diberikan kepada kita rahiman rahimakumullah jami'an. Baik itu nikmat diniyah ataupun nikmat dunyawiyah. Di antara nikmat diniyah yang diberikan kepada kita adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita umur untuk bisa sampai bulan Ramadan, sehingga kita punya kesempatan semakin menambah amal saleh kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ayuhan nas rahiman rahimakumullah. Ramadan telah lalu setengahnya. Maka marilah kita senantiasa muhasabah. Muhasabah anfusana. Kita muhasabah masing-masing kita terhadap sendiri. Bagaimana ibadah kita lakukan selama Ramadan kemarin di sepetengah pertama Ramadan? Bagaimana salat-salat kita yang wajibnya? Bagaimana puasa kita yang wajibnya? Bagaimana tarawih kita, qiraatul Quran kita, zikir-zikir kita? Ternyata alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala waffaqana ila khair rahmatillah Subhanahu wa taala. Kemudian al-hirs ala ziyad fil khair. Kemudian menambah semangat kita berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga ternyata selama pertengahan kemarin banyak kekurangan kita, banyak kalfa kita. Ternyata sering kita lalai dari kewajiban,
dari mustahabbat, maka ayolah hibah rahiman rahimakumullah, fastadriku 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 dzalikum. Berupayalah untuk kita memperbaiki apa yang telah luput dan banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayuhan nas rahiman rahimakumullah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sekian banyak ya kita dapat kesempatan, dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka khasir, seorang yang merugi adalah ketika tidak segera memanfaatkan waktu yang tersisa untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Rajab berkata, Ibnu Rajab rahimahullahu taala, yajtami'u lil muslim fi Ramadan. Al muslim yajtami'u lahu fi Ramadan jihadani. Seorang muslim terkumpul untuknya di bulan Ramadan dua jihad. Jihadun fin nahar bisiyam. Jihad di siang hari dengan berpuasa. Wa jihadun fil lail bil qiyam. Dan jihad di malam harinya dengan qiyam, dengan tarawih. Al-muslimu yajtami'u lahu fi Ramadan jihadan. Jihadun bin nahari bis-siyam wa jihadun fil laili bil qiyam. Qala beliau rahimahullahu taala, faman waffa huquqahuma wa sabara 'alaihima uffiya ajruhu yaumul hisab. Barang siapa yang benar-benar menunaikan hak keduanya, hak-hak puasanya, hak-hak yang Ramadannya, dia sabar dalam puasanya, sabar dalam tarawihnya, maka kata beliau rahimahullah akan diberi penuh pahalanya di yaumul hisab. Itu ya kawan yang kita inginkan, kita minta di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, beliau menunggu kita, mengingatkan kita. Kata beliau rahimahullahu taala, rubba sha'imin hadduhu min siyamihi al-ju' wal 'atas, wa rubba qa'imin hadduhu min qiyamihi as-sahar. Ini hadis dihasankan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah. Betapa banyak orang yang puasa, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan saya nukil ucapan Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah. Bagian dari puasanya hanya semata-mata lapar dan haus. Kenapa demikian? Karena dia tidak menunaikan hukuk. Dia masih melakukan perbuatan-perbuatan haram. Dia masih meninggalkan perkara-perkara wajib. Dia masih sual ghibah, dia namimah, dia berkata dusta, atau yang lain perbuatan-perbuatan haram dan ucapan-ucapan haram. Sehingga kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadduhu min siyamihi, bagian dari puasanya hanyalah al-ju', hanyalah menahan lapar, rasa lapar dia rasakan, wal 'atash, dan haus yang dia rasakan. Tidak ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa rubba qa'imin, dan betapa banyak orang yang qiyam, yang qa'imun bi qiyamil lail, salat tarawih, hadduhu min qiyami, tapi bagian dari salat malamnya hanyalah as-sahar, hanyalah begadang. Belum tegur kita, kata beliau rahimahullah ta'ala, wa kullu shaimin
atau beliau sebutin salat dulu. Wa kullu qa'imin la yanha 'anil fahsya'i wal munkar la yazidu sahibu illa bu'da. Semua orang yang dia berdiri salat malam, tapi ternyata salatnya tidak mencegah dia perbuatan keji dan mungkar, masih melakukan perbuatan-perbuatan yang nista, yang haram dalam kesendiriannya, di kamarnya, bersama temannya, dia melakukan perbuatan-perbuatan yang haram. Walaupun tidak lain yang lain tidak melihat, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuraqibuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala yubsiruna. Ittaqullah Subhanahu wa Ta'ala. Kita takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di HP-HP kita, di komputer-komputer kita, laptop-laptop kita, di berduanya kita, sedang bersama teman-teman yang mungkin yang tidak melihat. Allah Subhanahu wa Ta'ala yasma'u kalamana. Allah mendengar ucapan-ucapan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yubsiruna wa yatli'u alaina. Itulah faedah puasa. Puasa itu harus meningkatkan muraqabah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata beliau rahimahullahu ta'ala, wa kullu qa'imin la yanha 'anil fahsya'i wal munkar la yazidu sahibul abudah. Tidak menambah orang yang kecil semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu siyamin la yusanu 'anil zuri wal 'amali bihi wal rafath. Dan semua puasa yang tidak mencegah pelakunya yang melakukannya dari yang berpuasa tersebut dari perbuatan zur, dari perbuatan-perbuatan haram, dari ucapan-ucapan haram, perbuatan-perbuatan haram, warrafath, ucapan-ucapan jorok, ucapan-ucapan kotor, la yurithu sahibahu illa maqtan wa birdah. Tidak mendatangkan kepada pelaku kecuali murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhannas rahimakumullah. Kita berharap puasa kita puasa yang sahih, puasa yang makbulah, salat kita salat yang makbulah. Maka tunaikanlah hak-hak puasa kita, tunaikanlah hak-hak yang kita. Selain kita meninggalkan makan dan minum, juga kita harus meninggalkan perbuatan-perbuatan haram, ucapan-ucapan yang haram dalam puasa kita, dalam selama kita di Ramadan. Ikhwan rahimakumullah. Aku qouli hadza wastaghfirullahi wa lakum wastaghfirunahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah, ma ba'd. Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, beliau menerangkan bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang beliau sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil 'ashr ma la yajtahidu fi ghairihi. Beliau lebih bersungguh-sungguh di 10 hari terakhir Ramadan yang tidak seperti di hari-hari lainnya. Kata Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, kana idza dakhala al-'ashr, yani akhir Ramadan, shadda mizarah wa ahya laylah wa ayqadha ahla. Beliau ketika masuk pertengahan Ramadan, 10 hari terakhir Ramadan, datang 10 hari terakhir Ramadan, beliau sallallahu alaihi wasallam mengencangkan ikat kainnya. Beliau menghidupkan malamnya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan membangunkan kembali ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ayuhat nas rahimakumullah, yani di 10 hari Ramadan.
sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah, bimbingan Nabi kita adalah semakin kita menambah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menambah qiraah Quran kita, menambah qiyam Ramadan kita, sehingga salafun saleh semakin lama mereka salat di pertengahan di hari terakhir Ramadan. Dan juga tentunya sebagaimana kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala ketika menerangkan hadis yang masyhur, kana kata Ibn Abbas, Rasul sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yati Jibril wa kana Jibril yati kulla lailatin min Ramadan wa yudarisul Quran. Imam Syafi'i rahimahullah yang antum tahu sampai 60 kali khatam Quran, maka Yohanes rahimakumullah perbanyak semakin semangat qiraatul Quran. Juga Nabi rahimahullahu taala, wa uhibbu lirrajul az-ziyadah bis-shadaqah. Jadi di Ramadan. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, dan aku senang bila seseorang itu menambah semangat dia, menambah sedekah dia di bulan Ramadan. Kenapa bikin Nabi rahimahullahu taala? Iqtidaan bi Rasulillah sallallahu bin Nabi sallallahu. Berqudwah kepada Nabi sallallahu karena beliau ajwad ma yakunu fi Ramadan. Yang kedua, wali hajatin nas, karena kebutuhan manusia. Yang ketiga adalah beliau walin sighalihim bis salati was shaum anil makasib. Ayuhan nas rahiman rahimakumullah. Terus tulabi abna wal hadar min al faraq. Mungkin di saat libur banyak waktu luang. Ingatlah peringatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihi makatsirun minan nas. As-sihhatu wal faragh. Al-faragh, nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, manfaatkan semaksimal mungkin untuk kebaikan, untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka wa iyyak. Hati-hati. Hati-hati engkau jangan sampai menggunakan al-faragh untuk kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap membaca Al-Qur'anul Karim, tetap zikrullah, tetap dijaga hafalannya. Jangan sampai di waktu libur merasa bebas untuk melakukan apa yang mau dimau. Tidak ada lagi subhanallah. Jangan menganggap bahwasanya muharramat itu hanya haram ketika sedang mondok. Jangan dianggap perkara-perkara yang terlarang itu dilarang hanya ketika jadi santri, ketika masih belajar, ketika KBM masih berjalan. Ittaqullah subhanahu wa ta'ala. Muharramat diharamkan harus kita jauhi. Apakah ketika sedang di ma'had atau sedang di rumah. Manfaatkan waktu sebaik mungkin, waktu yang kosong. Yang merasa tertinggal hafalannya, manfaatkan untuk menambah hafalan. Yang merasa kurang mungkin, manfaatkan waktu yang lain. Mungkin waktu lain kurang kesempatan untuk meroja, untuk memungkinkan hafalan. Hati-hati dari fitan asyubuhat wasyahwat. Ayuhal aba, ayuhal awliya, di saat libur orang tualah yang penuh tanggung jawab di rumah. Maka kewajiban kita menjaga anak kita, menjaga anak-anak kita. Awasilah mereka, berikanlah mereka kegiatan yang bermanfaat supaya nikmat al-faraq bisa kita dapatkan dan bisa dimanfaatkan sebaik mungkin. Allahu a'lam bishawab. Alhamdulillah.